Cil, bangun Cil. Tidur aja dah kayak kebo kamu. Ayo bangun, udah siang nih. Nanti rezekimu dipatok ayam. Iya Pak, bentar Pak. Aku lagi lemes nih Pak. Soalnya nggak enak badan. Aku batuk-batuk nih Pak. Gak tahu nih kenapa ya. Baru bangun kepala pusing, badan lemes. Waduh, kenapa kamu Cil? Jangan-jangan kamu terserang virus berbahaya nih. Mana sekarang obat sirup ditarik lagi sama pemerintah. Bagaimana ya caranya sekarang? Mana mamamu nggak pulang-pulang lagi dari pasar, lama banget. Waduh, apa yang harus aku lakukan ya? La. Wah, akhirnya aku dapat juga beli sendal Bananas di pasar. Untung aku berhasil dapat diskon 70%. Asik nih, sekarang waktunya pulang dan tinggal order taksi online, cus. Suamiku, bocil, mama sudah pulang nih dari pasar. Suamiku, aku belikan kamu kaos singlet baru. Sama bocil juga sepatu baru. Kemana aja sih kamu dari tadi? Itu loh, anakmu sedang batuk. Jangan-jangan dia terserang virus. Nanti takutnya kena ginjal lagi. Tolong kamu lihat dulu anakmu itu. Apa? Bocil sakit? Waduh, bagaimana nih ya? Mana obat sirup ditarik lagi sama pemerintah? Aduh, gimana nih? Oh no. Aku nak apa-apa, Mama. Jangan pikirin aku. Aduh, Cil. Kamu istirahat aja. Iya, Mak. Aku tidur dulu ya. Masih lemes nih. Ya udah, kalau gitu aku minta tolong sama kamu, istriku. Kamu cari obat batuk alami di hutan ya. Kamu tahu kan apa saja yang harus dipakai untuk mengobati sakit batuk seperti ini? Oh, ya udah deh kalau gitu. Aku berangkat ke hutan dulu ya, suamiku. Untuk bocil, kamu istirahat aja di rumah ya. Tidur aja dulu. Tungguin mama pulang ya, Cil. Mama berangkat dulu ke hutan mencari obat alami buat kamu. Iya, makasih ya, Mak. Kalau gitu bocil bobok lagi ya. Duh, di mana ya? Aku harus cari obat buat bocil. Mana hutannya luas banget lagi. Sepi banget lagi ya. Coba aku cari di belakang aja dulu ah. Aduh, syukurlah aku ketemu ini bahan alami untuk obat batuk. Ini ada jahe sama temulawak ya. Kurang apa lagi ya? Oh iya, coba aku cari lagi satu. Ada daun asam itu. Kayaknya bisa. Teman-teman di rumah tahu nggak ya? Lagi satu buat obat batuk alami apaan ya? Coba dah, aku cari di sana. Siapa tahu ada lagi yang lebih manjur. Nah, ini dia ada daun asam, tapi tinggi banget lagi. Aduh, nggak nyampe loh. Aduh, gimana nih ya? Aduh, dikit lagi. Aku harus lompat dah. Aduh, tinggi banget loh. Aduh, kayaknya aku mau jatuh nih. Aduh, gimana nih? Aduh, aku jatuh nih. Tolong. Wah, sepertinya di hutan ada terdengar suara minta tolong. Aku harus segera ke sana nih. Wadidaw, bener ada orang mau jatuh nih. Aku harus segera tangkap. Hap. Aduh, aku udah curiga. Ternyata kamu ya Ultra Woman. Ngapain kamu di hutan sampai terjatuh seperti itu? Kamu tidak apa-apa kan Ultraman cantik? Apa ada yang luka-luka atau lecet-lecet? Syukurlah aku datang di saat yang tepat. Ultraman Zero kok ganteng gini ya? Kenapa jantungku jadi dakdikdukser ya? Aduh, gimana nih ya? Aku jadi nggak bisa berkata-kata nih. Ultra Woman,
kenapa malah bengong? Kamu nggak apa-apa kan? Kenapa kamu melamun, Ultra Woman? Maaf. Iya, aku tidak apa-apa. Terima kasih ya Ultraman Zero. Kamu selalu aja datang di saat aku membutuhkanmu. Iya, nggak apa-apa. Aku kebetulan aja lewat hutan nih mau cari makan. Wah, terima kasih banyak ya Ultraman Zero. Kamu memang baik, ganteng lagi. Ya udah deh kalau gitu, aku mau pulang dulu ya. Ini anakku sakit batuk, makanya aku ke hutan untuk mencari obat-obatan alami. Oh, jadi begitu rupanya. Iya, kalau gitu sekali lagi terima kasih ya Ultraman Zero. Aku mau pulang dulu. Ya, hati-hati ya. Salam sama Ultraman Git dan Bocil. Dadah. Ini ngomong-ngomong, mamamu kemana ya, Cil? Sudah sampai sore gini dia belum balik-balik lagi dari hutan. Lama banget cari obat alami. Aduh, mana si Bocil rewel lagi kayak gini. Aduh, sabar ya, Cil. Enang ning, ening nang ning nung, enang ning, ening nang ning nung. Cup. Kamu yang tenang ya, Cil. Jangan rewel-rewel. Bapak nih pusing nih. Nanti aja minta susu sama mamamu ya kalau sudah pulang. Nah, ini mamamu datang. Suamiku, ini aku pulang. Aku sudah menemukan obat alami. Ini aku dapat jahe merah, temulawak, sama daun asam suamiku. Ini ramuan yang aku temukan di dalam hutan suamiku. Oh iya, ada salam sama Ultraman Zero. Tadi aku ketemu dia di dalam hutan. Pantesan aja kamu lama di hutan. Ternyata kamu sempat bertemu sama Ultraman Zero ya. Ya udah istriku, kamu racik aja itu ramuan alaminya di dapur. Oke suamiku, aku racik dulu ya ramuan ini biar bisa nyembuhin si Bocil. Aku mau tumbuk dulu. Cil, sini Cil. Ini ramuan untuk obat batukmu sudah mama selesai buat. Sini buruan minum. Cil, ayo cepat minum Cil. Ini obat batuk alami Cil. Daripada kamu minum sirup nanti kena ginjal. Ini mama sudah buatin. Mama capek-capek nyari obat ini di hutan. Ayo cepat sini Cil. Cepat habiskan obat ini. Habis minum kamu pasti langsung sembuh Cil. Ini mama sudah buatkan 1 gelas penuh nih Cil. Sini Cil. Ayo sama mama minumnya kalau kamu nak berani sendiri. Sini Cil, sini. Ya mak, sekarang Bocil ke sana mak. Terima kasih ya mak. Wah, enak banget obatnya mak. Rasa temulawak campur jahe. Wah, campur-campur. Rasanya aku bisa jadi seperti ini. Widih, aku sudah sembuh mak. Bener, ini berkat mama. Mama memang terhebat, sudah cantik. Hebat lagi. Terima kasih ya mama, I love you. Iya, sama-sama Cil. Syukur dah kamu sudah sembuh. Mama senang sekali kamu sudah kembali sembuh dan lincah seperti sedia kala. Kalau udah sembuh kayak gini, Mama pasti senang. Besok-besok jangan jajan sembarangan lagi ya Cil, agar nggak batuk kayak gini lagi. Syukurlah sekarang Bocil sudah kembali sehat dan lincah lagi. Ini berkat obat alami yang diracik oleh mamanya. Terima kasih ya istriku, kamu sudah merawat Bocil. Iya, sama-sama suamiku. Oh iya, buat warga bumi yang baru bergabung jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe serta nyalakan loncengnya ya, agar tidak ketinggalan cerita-cerita seru dan video terbaru lainnya hanya di Davin Jaya Toys. Kalau gitu kita mau lanjut jalan-jalan dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Salam sehat selalu. Dadah.